2000 фыццӕгӕм аз Уӕрӕсейы фыццаг хатт арӕзт уыдзӕн адӕмы рафыст нымӕцон хуызы. Сӕххӕст ӕй кӕндзысты мобилон операторты хуысӕй ӕмӕ нымӕцон технологитӕй спайдагӕнгӕйӕ. Мадзалмӕ регионтӕ цӕттӕ сты 80% бӕрц. Адӕмы ӕппӕтуӕрӕсеон рафыст у нӕ бӕстӕйы егъаудӕр цаутӕй иу. Йӕ бӕрӕггӕнӕнты фӕрцы ӕрмӕст стратегион хатдзӕгтӕ не скӕндзысты, фӕлӕ ма йӕ фӕлӕ ма сӕ спайда кӕндзысты экономикӕйы ӕмӕ социалон къабӕзты адӕмы рафыстмӕ. Хибафтауӕн ис паддзахадон лӕггӕдты сӕрмагонд сайты, кӕнӕ та хӕдзармӕ фӕсидын Уӕрӕсейы статистикӕйы федералон службӕйы специалистмӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыдаид ацы аз октябры, фӕлӕ йӕ ӕвзӕр эпидемиологон уавӕры тыххӕй аргъӕвтой иннӕ азмӕ. Рафысты мадзӕлттӕ дзуапп дӕтдзысты ӕдасдзинады домӕнтӕн. Специалисттӕ пайда кӕндзысты сӕрмагонд кусӕнгӕрзтӕй. Алкӕй бон дӕр уыдзӕн рафысты хыгъдмӕ хи бафтауын интернеты тыгъдады фӕрцы. Хъуыддагыл бахардз кӕндзысты 31 миллиард сомы. Уыдонӕй 14 ацӕудзӕн, ӕрфыст чи араза, уыдоны мыздыл.